Sym eisiau ni yn bell i ffindo bod math o gynnyrch harddwch ar gyfer y Nadolig. Os e, Marion, chi'n o reit? Dim o gwbl, popeth o Gymru. Popeth o Gymru, mae'r cwbl lot o chi fan hyn nawr. Reit e, ble ni'n dechrau? Dechreuwn ni fan hyn gyda cwmni o'r enw Sinsir o Geredigion. Mam a tad a 2 o blant. A mi wnaethon nhw ystyried beth ni'n rhoi ar crôn y plant. Falle ddefen syniad i ni feddwl am rhywbeth mwy naturiol, rhywbeth mwy organig. A nhw nath greu Sinsir. Galwyd y cwmni yn Sinsir ar ôl ci oedd gyda nhw. A'r hen gi wedi mynd nawr, so defnyddio nhw'r enw, achos oedd lliw i flew byche yn rhywbeth tebyg i Sinsir. Reit. A dyna pam. Maen nhw yn gwneud tipyn o bethau, mae'r tiniau bach mae'n hyfryd. A maen nhw'n neis i ddynno'n hefyd, achos bod yna ddim gormod o bersawr ynddyn nhw, ti'n gwybod? Ond mae yna pethau fel lafant ynddyn nhw, geranium ynddyn nhw, grawn ffrwyth, ti'n gwybod? Yn y tri bach hyn fan hyn, y grŵp bach yma, ti'n gallu defnyddio'r un ar dy ddwylo a dy drad. O, da. A beth fydde neis, rhoi nhw arno a cadw nhw mlaen dros nos. A sy'n plastig yn reini? Nag os dim o gwbl. So maen nhw'n dda i'r amgylchedd. Odyn, yn hollol. Reit, ogla neis, a mae hynny'n dweud y cyfan. Wel, dyna beth yw e. Cwyr hollol naturiol. A wrth gwrs, ti'n rhoi'r cwyr mewn yn y teclyn bach yma, cynnig tealight o dano fe, a mae'n llosgi a mae'r arogl yn llenwi'r ystafell. Mae pob math ogle gyda nhw, hyd yn oed un gin. O, right. Yn yr un yma, coffi sydd yn hwn, a mae un bach arall yn y tu blaen mynd un rosyn sydd yn hwnna. A mae rheini, a maen nhw yn gweithio'n dda hefyd. Maen nhw'n effeithiol dros ben, odyn maen nhw. Nawr te, mae yng Nghro ni cyn wilched a chalch ar hyn o bryd, so fi'n siŵr fydde Tanya Whitebits yn addas iawn i fi. Wel, Tanya Whitebits, ie. Tan your white bits. Dyna beth yw. Enw da, diwe. War y teg, oeddi mae e. Mae tipyn o bopeth da. Pob peth byddech chi eisiau, fel bod chi'n gallu rhoi'ch tan arno'n llwyddiannus, heb unrhyw streaks na dim byd, ti'n gwybod? Mae'r mitts gyda'i, mae barrier creams gyda'i, mae lotions a potions gyda'i. Felly, yn y tu blaen fyna, mae rhyw teclyn bach gyda ni fyna sy'n helpu chi i roi y lliw arno'n llyfn, ac yn y botel fach, yn y serwm bach na, mae hyaluronic. Hyaluronic acid, vitamin E a aloe. Chi'n gallu rhoi nhw dau gilydd, neu dim ond defnyddio'r teclyn tasech chi eisiau rhoi massage i'r crôn a helpu gyda cylchrediad y gwad. Ond mae yna hefyd yn helpu gyda'r lliw ar y gwyneb. Mae'r pethau rollers yma, Cofiwch nhw'n boblogaidd iawn ar y dyn. Cofiwch bod chi'n golchi'ch dwylo ar ôl rhoi'r lliw ymlaen cyn defnyddio roller. Reit, oce. Ni'n dod at olew nesaf fan hyn. Odyn. Nawr, Elizabeth Davies oedd ei henw hi o Aberystwyth gynt ac yn Llundain nawr, a hi oedd yn cael problem gyda'r cwrls yn ei gwallt. Oedd hi byth yn gallu cadw nhw yn ei lle neu cadw nhw mewn siap arbennig a bihafio fel maen nhw fod i. Oedd wastad yn broblem, Marian. Broblem yn iawn. Ffriz neu rhywbeth o hyd. Ond mi nath i ystyried, wel, os dwi'n goffod defnyddio straighteners a stwan wallt, mae rhaid i fi wneud rhywbeth i helpu. A mi nath hi greu yn y potyn bach na lle mae'r pipet, y serwm, a hwnna ddath gynta. A chi jyst yn rhoi hwnna yn eich gwallt, a nid yn unig oedd e'n helpu gyda'r ffriz ac i ddiffinio'r cwrl, ond mae fe hefyd yn helpu riparo'r gwallt. Erbyn hyn mae gyda'i pethau fel shampoos a conditioners, pethau i chi'n rhoi o dan defnyddio hairdryer neu straighteners. Mae popeth i helpu cadw'r gwallt hefyd mewn cyflwr da. Wrth edrych ar y holl gynnyrch yma, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n ansawdd da. Mae bethau o Gymru fel sy'n bod ansawdd da arnyn nhw. Wel, mae pob peth fan hyn nawr yn organig ac yn hollol naturiol. A fi'n teimlo hefyd bod y ffordd maen nhw wedi cael eu pacennu yn adlewyrchu hyn, yn dweud? Maen nhw'n bert iawn. Sobor o bert. Pethau bach bert iawn fan hyn, wedyn gan myddfau. Ie, gan meddfau. A mae chi gwmni sy'n helpu roi hwb i bobl bregus yn oedolion ac i blant, achos maen nhw'n cael y cyfle i gymysgu mewn lle mae pobl yn gweithio, a mae fe yn magu hyder yn nhw. Mae pethau hyfryd i gael yna, nid yn unig i'r corff, i'r dwylo, i'r trad, o'ch pen lawr i'r trad, mae pethau hyfryd gyda nhw. A mae'r enwau neis, yr un cyntaf yn un nawr, mae'r cynnyrch yma'n cynnwys sinsir a pupur du, felly mae e'n rhywbeth sy'n rhoi zing i chi, ond dwi. A'r un nesaf ato fe wedyn ni, mae hwnna awel y môr.
Neu ffatgoffa chi o ddwyrnod hyfryd o lan y môr yn yr haf. Ie, ni'n gyfarwydd wrth gwrs y myddfau ar gyfer y meddygon Meddygon, enwog meddai, iawn ie, blynyddoedd ie, yn ôl. wir. Ac i ni gyd wedi dwlu, yn ewedig ni o'r i oedran arbennig. Ti'n cofio, neu? Soap on a rope, sioio hwnna dde wastad yn anrheg dolyg Oedd, blynyddoedd yn yr hoson o'n i'n ffindo Oedd, soap. a fy nefyd, Ie, ie. na ti, mae'n neis i weld yn ôl to. Odi, yn diwedd e, odi. Ie. Na ten ni'n benni gyda Adra. Adra, cwmni o Gaernarfon sydd gyda ni'n y fan hyn, a maen nhw'n creu lot o bethau modern a tipyn o steil iddyn nhw, chi'n bod. Ond mae'r bagiau bach na, fi'n credu yn hyfryd, achos maen nhw wedi cael eu gwneud o gotwm pyr. A mae yna logo, pethau wedi cael ei ysgrifennu arnyn nhw. Allwch chi ddefnyddio nhw i gadw'ch colir, allwch chi ddefnyddio nhw yn ystafell y molchi, a mae seis bach neis yn nhw i chi gario i fynd ar eich gwyliau. Ie. Allwch chi gael bag plaen hefyd, a dim ond cael eich enw cyntaf falle wedi rhoi arnyn nhw. Ach, mae'n anrheg bach personol i rywun awr amser nadolig, ond dy fe. A mae'r un fel y tapestry Cymraeg yn y fyna, mae hwnna'n handi achos chi'n gallu sychu fe neu golchi fe. Ie. Chos os ydyn nhw tipo ti fewn i hwnna, unrhyw beth yn tipo chi'n iawn. Jyst Hwna sychwch fe wastad hwnna yn mewn broblem iawn. pan ti'n cario pethau o le i le. Ti'n gobeithio bod rhywun ddim yn mynd i dipo a sarni. Ond mae fe wastad yn am Yr unig gwybod y peth, ydy eisiau bag da i gadw fe. Ie. Cofiwch wrth gwrs, os ych chi eisiau mwy o fanylion am y pethau ni wedi dangos fan hyn yna, cysylltwch â ni, mi gewch chi'r manylion i gyd wrtho ni. Digon o bethau neis fan hyn. O, sy'n dod gael unrhyw beth fan hyn yn y hosan Bydden ni'n berffaith hapus, diolch yn fawr. Bydde, fe nefyd. Diolch i ti. Diolch, diolch.